Terā hoʻi, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, i roto i te faʻanahoraʻa veʻa potopoto nā tātou. I teie taime, tē fārerei nei tātou i te tahi tiʻa atoʻa, ʻoia ia Harold Tahi, paraparau mai ia ʻoia i te tahi mau manaʻo nō niʻa iho i teie haʻutiraʻa parauhia Jeux Sans Frontières, nāna ia e hōroʻa mai i te mau manaʻo. ʻIa ora na Hiti FM, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, parau nō te haʻutiraʻa ʻārearea tā tātou fānau nō te fare ʻoire nō Faʻaʻā, ʻoia hoʻi haʻamata te monirē mua mai ia tātou, nō te faʻaineine. Nō te parau faʻaineine ra, e toru mahana, nō te faʻaineine paratahi atoʻa, nō te haʻutiraʻa ʻārearea tā tātou. Nō te muri mai terā mea, mahana toru, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa nō rātou te mau ʻāroʻa, mai te peu ʻua hau tātou te 8 ʻāroʻa, pēnei, haere tātou 10 ʻāroʻa, 12, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa nō rātou, nō te maʻiti i te mau ʻāroʻa, nō te haʻutiraʻa ʻārearea tā tātou i ʻō nei i Faʻaʻā. Te auraʻa, e hia ia rahiraʻa mau taʻata i taiʻo anaʻe atoʻa nā niʻa iho i te ʻāroʻa? Nā niʻa iho i te ʻāroʻa, 15 taʻata. Te auraʻa e pae tamahine, e 10 tamaroa. Nō te mea tē vai ra te mau parau haʻutiraʻa nō te mau tamahine, tē vai ra te mau haʻutiraʻa nō te mau tamaroa. E nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai, e aha te mau haʻutiraʻa e mātauhia, e tiʻaturihia i roto i teie haʻutiraʻa ʻārearea tā? Te mau haʻutiraʻa mātau nō ʻō nei Faʻaʻā, tae noa atu te Pōrīnetia tāʻatoʻa, ʻoia hoʻi tortue, saga tortue, Faʻaʻine mon amour, parau atoʻa nō saga Poerava, terā mau haʻuti atoʻa i mātoro mai te matahiti tae roa mai teie nei. E aha ia te tahi parauraʻa poroʻi nā ʻoe, e faʻatae i teie mau taureʻareʻa i roto i teie faʻaineineraʻa, pāpū maitaʻi te faʻaineineraʻa rātou ia rātou i teie mau taime? Tē vai ra, tē vai ra hoʻi parau mau ʻāroʻa ʻua ineine anaʻe rātou, haʻamata ra mai te matahiti, tē entraîner mai ia rātou, nō te mea tē vai ra te tataʻuraʻa. Peʻau nō te mau ʻāroʻa, te mau ʻāroʻa mea maitaʻi roa i ʻō nei i Faʻaʻā, ʻoia hoʻi te ʻāroʻa Saint-Hilaire, e tae noa atu te ʻāroʻa o te Nūtia, e te ʻāroʻa o Fanatea. Tē vai ra atoʻa te ʻāroʻa nō Taurea Team, Jeunesse Faʻaʻā, arataʻihia mai tō tātou hoa ia Hemanu Tehahe, taʻata mātau hoʻi terā ʻohipa o te, i hiroʻa tumu tō tātou fenua, rātou mea pūai roa i roto i te haʻutiraʻa. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe? Te tahi poroʻiraʻa, haere mai mātaʻitaʻi, mea tāmoni ʻore, vāhi nō mea moni, haere mai ʻoutou tāmau nei, mea moni ia. Mea mātaʻitaʻi, mea ʻōfua ʻore, mea tāmoni ʻore. Te reira, māuruuru.